Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube lossis nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv Tub Nyiaj Lauj zoo siab tau los ntsib nej, vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau, cov nkoj cov muam, cov tij cov kwv sawv daws nyob rau saum YouTube no, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau xyoo 2021 lawm yav tom ntej no. Yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab txais tos hnub no nej los nrog kuv thiab peb yuav mloog ib qho xov xwm ua ke. Qhov xov xwm hnub no twb vim yog hais tias muaj xws li ob peb hnub tas los ntawd muaj xws li peb tug txiv neej Hmoob nws kuj tau raug tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Nyab As ntes lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws, thov caw nej nrog kuv thiab peb mus saib qhov xov xwm hnub no ua ke seb nws ho mus zoo li cas thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum sawv daws mus mloog xov xwm ho pab nias subscribe rau kuv, ho pab like thiab pab share rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, lub sij hawm no thov caw nej nrog kuv thiab peb mus saib qhov xov xwm hnub no ua ke. Nyob xws li hnub xiab 2 lub 1 hlis xyoo 2021 thaum yav tsaus ntuj, cov tub rog thiab cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Nghệ An ntes tau peb tus txiv neej Hmoob tau ua luam yeeb txhaum cai. Ib yam uas tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm lawv peb leeg no, muaj xws li ob tug tseem yog tub kawm nyob rau hauv lub hiam Kỳ Sơn lub xeev Nghệ An. Raws li cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub hiam Kỳ Sơn tau hais tawm thiab qhia paub hais tias, nyob rau hmo hnub xiab 1 lub 1 hlis xyoo 2021 no, nyob rau hauv lub zos Nyab Laj hu ua Noom Zem, xav Nam Kav, lub hiam Kỳ Sơn, lub xeev Nghệ An, cov tub ceev xwm tau ntes tau peb tug Hmoob muaj npe xws li nram qab no. Ib tug hu ua Tsoo Xeem Yaj, hnub nyoog 17 xyoo. Ib tug hu ua Kees Xeem Yaj, hnub nyoog 16 xyoo. Ib tug hu ua Ntxawg Xeem Vaj, hnub nyoog 20 xyoo. Raws li ntaub ntawv xov xwm hais tawm hais tias, Kees thiab Tsoo nkawd tseem yog tub kawm nyob rau hoob 10 thiab hoob 11. Li ntawd lawv peb leeg no kuj tau lees hais tias muaj ib tug Hmoob Los Tsuas tau ntiav lawv peb leeg no nqa cov yeeb no mus rau cov xeev uas nyob rau hauv Nyab Laj qaum teb. Ces tus tswv ntawm cov yeeb no yuav them rau lawv yog 300 lab nyiaj Nyab Laj. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txiav txim siab hais tias lawv yuav xa cov yeeb no tuaj mus rau yav qaum teb hauv lub teb chaws Nyab Laj. Tab sis lawv raug tub ceev xwm ntes lawm. Cov yeeb ntawm lawv nqa no muaj xws li 12 daim yeeb heroin, muaj xws li 54 txhiab lub yeeb liab, 1 kilogram yeeb dawb, uas yog cov yeeb dawb pob zeb txias ntawd. Yog li ntawd lawv kuj tau txais thiab lees xa cov yeeb no tuaj mus rau Nyab Laj qaum teb es kom lawv tau cov nyiaj ntawd siv. Tab sis yog li ntawd thaum lub sij hawm uas lawv tab tom xa cov yeeb no tuaj mus, ces tub ceev xwm kuj tau txhom tau Kees thiab kuj tau txhom tau uas Tsoo nkawd ua ntej. Yog li ntawd twb yog nyob rau hnub ntawd thaum yav tsaus ntuj ib tag hmo lawm, lawv mam li ntes tau Ntxawg. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lawv peb leeg no kuj tseem yog ib co uas hluas kawg nkaus, tab sis vim lub nyiaj txiag, vim kev txom nyem, lawv thiaj tau ua luam yeeb txhaum cai. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab 2021 tom ntej no xwb. Yog li ntawd thaum sawv daws mloog xov xwm tas lawm, sawv daws ho pab nias subscribe, like, share rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.